Salute à tutti, È campà quì in a pieve di Verde, ultima tappa in paese di a Petra di Verde, emu à ritruvà un ghjovanu chì s'hà da stallà cum'è capraghju da quì à pocu, hà dinò a so intrapresa di tiraschiera, hè Paulu Felice Valeri, u ritruvemu subitu dunque in paese di a Petra. RCFM, È campà quì. A Petra di Verde per mè, enfin, hè u mo paese, dunque, sò grandatu quì, aghju tuttu quì, aghju e mo capre, a mo famiglia, tutti i mo amichi, aghju sempre campu quì, aghju travagliu, m'amusu, aghju 21 anni è sò 21 anni chì sò quì. U mo babbu hà e capre, è po, enfin, l'avemu sempre avute, cù u mo babbu, i mo babboni, tutti i mo zii, per i Prelli, da Petra, tutti i mo zii sò pastori è aghju da fà tuttu què dinò a mo vita, s'o possu, aghju da fà e capre dinò eiu, s'o ci ghjungu. Quì sempre sò ancu stallatu, aghju fattu u liceu agriculu sicuramente, aghju tutti i mo diplomi è tuttu, è quì aiutu u mo babbu, quì facciu chè per aiutallu tuttu cusì. Avemu 200 capre, 200 capre, è quì per a Petra, per u locu si chjama u locu di San Pancraziu, a cappella di San Pancraziu, è emu tutte quì. Quì avà vendimu u latte à a filetta, vendimu u latte, ma eiu più tardi aghju da fà u casgiu. Avà ùn a possu micca fà, chì sò ancu stallatu eiu, ma più tardi aghju da fà u furmagliu. Li facciu di tantu in tantu quì, sì, l'estate facciu appena, facciu e migliacciole à u caffè quì in a Petra, per tutti i paisani, mi facciu qualchì migliacciole cusì. Aghju intrapresu i tiraschieri, aghju fattu face mi pare un annu à pocu pressu. Travagliu in a meria, è tirascu per u paese, tirascu, facciu qualchì chjassi, nò, puliscu appena u circondu quì. Eiu sò cunsiglieru municipale, enfin, m'anu dettu cusì ch'era u più ghjovanu cunsiglieru municipale di a Corsica, dunque u merre Jean-Baptiste Santelli, chì m'hà prupostu tandu, face 3 o 4 anni fà, d'esse cunsiglieru cun ellu, d'esse una squadra, una bella squadra. In a Petra quì, sì, ci cunniscimu tutti, simu un 100 di persone, ci cunniscimu tutti, ci cunniscimu. L'estate ci sò e serate, femu e feste, sò dinò nentru à u cumitatu di e feste, nentru un associu, Ghjuventù Petrulaccia, sò nentru à l'associu. Dunque urganizemu e cose, e feste, e serate, i cuncorsi di bocce, cuncorsi di carte, e lotte, i ramì, tuttu affari cusì, tuttu, simu torna un associu à parte, simu trà ghjovani. L'estate ci hè u stade apposta per ghjucà à u ballò, tuttu què, dopu ci hè a caccia, simu dinò cacciadori. In a Petra simu appena rinumati per quessa. Hè appena cumplicatu per i paesi cusì, appena dura sicuramente, ma eiu mi vecu micca à fà e capre in a piaghja quaghjò per tutti sti campi, bè, hè più faciule sicuramente, ma quì simu in e machje, simu ind'è noi, simu tramezu à l'arbitri, à e scopi, tutti affari cusì, hè più bella vita, quindi, in e muntagne. Eccu, hè cusì chì si compie È campà quì in a pieve di Verde, ringrazià vi à tutte è à tutti è à prestu in un altru territoriu. RCFM, È campà quì.